It's about time. Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Paints. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue can it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu iyi ndi Bambo Humphrey Mjetseni amene ndi mkulu wa bungwe lobwereketsa ngongole mdziko muno la NEF, National Economic Empowerment Fund. NEF, tikulandireni Bambo Mjetseni, mwatilemekeza kwambiri pobwera. Kaya muli bwanji? Tili bwino kaya ino Bambo Banda muli bwanji? Ayi tili bwino. Zikomo. Ntchito ya NEF in a nutshell ikuyenda bwanji? Ntchito ya NEF Malawi muno ikuyenda bwino, because kuti ikuyenda bwino kwambiri panopa mosiyana ndi mmene tidayambira, chifukwa tidayamba ntchito yogawa ngongole makamaka kwa Malawi mchaka cha 2021. To be specific, panali pa 11 February 2021. Nkutero kuti nthawi imeneyo bungwe litakhazikitsidwa miyezi 6 yambuyo mwake. Bungwe lidayamba September 2020. Ndiye tidambogawa ngongole 2021 imene tafotokozeramo. Ndiye popita pa masiku tikuona kuti zikunka zikhalira bwino ndithu. So pofika tsiku lale tikhoza kuti ntchito ili bwino kwambiri. Ili bwino? Ili bwino kwambiri. Poyamba bungwe lidali chani kuti? Ndiye tsopano ndi zama pa history pang'ono chifukwa kuti lisanakhale NEF, kusanabwere NEF ntchito ngati za NEF izo linkagwira ndi bungwe lotchedwa MEDEF. Okay. Komano mbiri ya MEDEF ndionena kuti mchaka cha 2005 malemu a President Professor Bingu Mutharika adakhazikitsa bungwe lotchedwa MADEF. Okay. Malawi Rural Enterprise Development Fund. Okay. Limene cholinga chake chinali kupereka ngongole kwa anthu a midzi kuti azipeza mpamba ochitira business. Ndiye lidakhala ndithu mpaka chaka cha 2012 atamwalira iwo aja kudabwera boma lija la People's Party limene mtsogoleri akadala ima Joyce Banda. Ndiye adapitirizabe ndi bungwe la MADEF koma adayika nthambi ina yotsamira kwambiri pa chinyamata imene likatchedwa Youth Enterprise Development Fund. Okay. YEDEF. Ya ndiye zimayendera pamodzi MADEF ndi YEDEF. Ya ndiye adachita zaka ziwiri zija. Chitafika 2014 lidasinthaso pamene kudabwera boma la DPP la Professor Peter Mutharika, imene adaphatikiza tsopano YEDEF ndi MADEF kuzipanga kukhala MEDEF. Okay. Malawi Enterprise Development Fund. Okay. Ndi limene linagwira ntchito kufika mpaka na 2020. Pamene limafika boma la Dr. Lazarus Magathi Chakwera under Tonsi Alliance. Limene powunika mmene tsopano bungwe la MEDEF lidagwirira ntchito. Kudaoneka kuti nkofunikira kuti lisinthidwe pakhaliso bungwe lina lotchedwa National Economic Empowerment Fund. So tikhozotero kuti mbiri ya dziko lino mochepeketsa yayenda choncho koma dziwanichi titsindike kupereka ngongole kudzera kuboma kugwiritsa ntchito nthambi zosiyana-siyana sikudayambe 2005. Okay.
boma lakhali kupereka ngongole kwa Malawi kuyambira ngakhale nthawi ya Dr. Kamuzu Banda mpaka taka mzungu ndikhoza kukumbutsani kuti mwachitsanzo ngongole yotchuka kwambiri imene ankapereka malemu Dr. Banda mu nthawi ya ulamuliro wawo idali ya zaulimi imene alimi amakatenga fertilizer pa ngongole amakatengera ku agriculture amati ku buloko amalembetsa mayina bungo limene linkayendetsa ngongole imene timati Smallholder Agriculture Credit Administration SACA so amapereka ndithu ndizija amakabweza akakolola akagulitsa ndi amakabweza ndi amazija so idali ngongole imene ija motolo ngakhale nthawi ya Dr. Bandawo chifukwa cholinga cha nthawi imene chidali kuphunzitsa Malawi kachidwe ka malonda azichita ulimi ngati malonda ya komanso padali njira zina zophunzitsira Malawi malonda mwachitsanzo kudali mabungwe ophunzitsa Malawi zakachidwe ka malonda mukupita kudali DEMAT Development of Malawian Traders Trust komanso SEDO Small Enterprise Development of Malawi so awakhala mapulani aboma komanso ntchito zimene lagwirapo kuti Malawi aziphunzitsidwa kachidwe ka malonda komanso ngati nkutheka kwapatsa mwayi othekera obwereka zipangizo ngakhale ndalama kumene zochitira malonda and ndikhoza kunena kuti bungwe la Malawi Finance Company chama 1990s kumalowa mpaka ma 2000 lidaliponso kuchokera ku bungwe ja timati SACA lija lidadzalembeno zilo okhala Malawi Finance Company cholinga chonena kuti tsopano Malawi azichita mwatikatsono mwa private ikhale ngati private nakasi kuboma zachiboma zimaonekedwa ngazachiboma koma ikhale ngati almost a private company kuti anthu azikatenga ngongole zija na mabweza ndithu ndikachiongola dzanja kodziwika bwino basi ntchito kumagwirika so tikhozotero kuti poseko ndi mapita ako kungotsimikizira kuti pakhoza kukhala mafunso pakati pa Malawi kuti chifukwa chani boma lipereketsa ngongole kuti boma ndi business yake kupereka ngongole chifukwa akuti iyoyo akandi medefiyo kaya madefuyo ndalama zambiri sizidabwerere nzona ndito nzona chifukwa kafukufuku wathu amaonetsa kuti mu nthawi ya madefu kufikana mpaka na medefu boma lidapereka mo ndalama zokwana 25 billion kugawira Malawi ngati ngongole koma nthawi yonseyi kabwezedwe kake sikadafike 20%. So kutantho zonena kuti kwa kukulukulu ndalamazi sizimabwerera. Koma kuhanga kutaya basi ndalamazi. Tikhoza kuti kutaya ndithu nangasi ngati chinthu sichikubwerera ndi chatayika chimene. Zimene zidapangitsa kuti mukhoza kuona chifukwa pamakhala kusintha-sintha. Kuchoka ku madefu. Madefu yapitirira koma papira kena ka yedefu. Kuchoka madefu ndi yedefu pabwera medefu ndiye kuti pamakhala zinthu zoyenera kukonza chifukwa ndiye kuti boma likamasintha chinthu pamakhala china chake cholakwika chimene chikuchitika sizimangokhala kuti basi fashion chabe zimakhala kuti china chake chikulakwika makamaka kuti ntchito imeneyo chaka chino kudali mwambo kubalaka kumene akuti makondwerera kuti mwabwereketsa ndalama zokwana 100 billion ndine ndimadzifunsa kuti munaona bwanji timene usangalala kuti tabwereketsa ndalama zokwana 100 billion kapena anthu abweza 100 billion munaganiza bwanji kunifi mwina mwachita bwino kufunsa mwambo umenewu udali zolinga zitatu mwina tiunikire pamene zolinga zake zidali zitatu koma ife tidamva kuti ndi mwambo usangalala kuti tapereka ndalama 100 billion mwambo uliwonse makamaka umenewu ndiye kuti ndi osangalala ndithu mudaona kunali usangalala koma tifotokozere kuti usangalala ako kumatani muchatali nakale kuti mu 2020 lidakhazikitsidwa bungwe la NIFI kulowa malo mamedefu ndiye pokhazikitsa bungwe limeneli pamene amatipatsa target adanena kuti chigawo choyamba cha NIFI mugawe ndalama zokwana 75 billion ngati ngongole kwa Malawi target imeneyi ndiye kuti mukadzagawa 75 billion mu 3 years ndiye kuti phase 1 mwachita bwino ndiye ifeyo pomaliza phase imeneyo sidagawe 75 billion tidagawa 100 billion ndiye kuti taposa target mutuona ndiye kuti tinachilimika kwambiri
sikudzimbira ngoma kwambiri kuchilimika kunenera kukhala kuti kuamikitsa anthu abweze kapena kugawa ndikubwera kumeneko Okay. akasi inu mwatchula 200 billion kuti agawi Yes. ndiye chifukwa chani timasangalala pogawa 100 sinabwere kobweza okay chifukwa chani tasangalala iniyo mudziwa kuti tuchokera kone kuti Amalawi ngongolezo zimakhala zithu zoti ngati zakabisalira tinene motsindika kuti sizimadziwika bwino ayi so kotero kuti Amalawi kuti atenge kunali chinthu chovuta kwambiri timene uchita kampeni yoopsa komanso kuphunzitsa kwambiri kuti ngongolezi chazitengedwa okay ndiye kupezeka kuti so tadutsa target imene boma linatipatsa inu mukhoziona kuti sikudzikundikira manenedwe koma si ambiri amene apatsidwa matarget kudutsa mukutapita maministry ambiri kuti inu mudapatsidwa target yanji kapena anthu ambiri za boma inu mudapatsidwa target yanji pokwana zithawi imene akupatsana boma mukhoziona kuti mwina ena ndi ena mwina ali ma percentage ena koma ife tikuti over 100%. So chimenecho kungochita achieve number 1 ipe chifukwa tidawuzidwa kuti gawani 75 billion sinafike tikobweza ifa kubweza kuti eta tikoyamba gawani chani 100 so 75 okay ndiye tadutsa ndiye kuti pamenepo chisangalalo chayambatu chisangalalo chachiwiri chidayi chionena kuti pambali poti tagawa 100 billion Amalawi alikonda kwambiri thumbali mpaka nakabwezedwe kachite improve kwambiri muchanena kuzani moja kuti nthawi mabungu ambuyo average yose mzaka 16 inali 20% tingoti 18% specifically okay kabwezedwe osafika 20%. Ifeyo nthawi imene timasangalala nkuti tili pa 72%. Na kusangalala kwachitika July koma kudali nilochitika April. Okay So mumvetsetse pamene pa koma pazifukwa zina zimene zidalipo kubomako adane kuti ayi mwambowu yambani gawo lachiwiri musachedwe tidzasangalalabe. okay So patapezeka mpata pa July paja pamene tidakakhazikitsa so mukhozodziwa kuti chinthu chachiwiri chokondweretsa chonena kuti tidali titachoka pa 18% kabwezedwe ka ngongole kukafika pa 72%. Tukamba pano lelolo mena kumana pano tili pa 82%. okay So tanthozonera kuti tikupita bensogolo kwambiri mwina ndikuduleni kutsogolo chifukwa ndikuona ni kuti muli ndi nkhwiru yoti mufusiza kutsogolo kuti kuti tikukhutira situkhutira ali nkhwiru nda ino mwayo na kuti ndakona ndakasitiri pafupi hapo so so mubwererezi modzi tu so tilibaita 2% tikwenera kufika malinga ndikulakala kwakwati tikwenera kufika 90 ngakhale 95%. So was it necessary to celebrate at 82? Very necessary chifukwa mukhozofunsa kuti kodi pa 82 mumakondo chifukwa chani ndanena kuti poyamba itayedzeka yakagawidwa itayedzeka kuti tidadutsa malire imeneyo palibe amenanga kupatseni congratulations because kupereka ndi kubweza. I think the effort is in kubweza. Yasajoka kasangapereke congrats aja asanje sangapereke koma inu simuli mgulu limenelo so ndikufuwa muti chilabe congratulate kupereka ndalama ndikuti abale da kupatsani ndalama tibwezereni ayi ntchito ili pati asanabweze mapa mwapereka yende ndikupereka nkopheka so nokusangala kuti nchipalira linakale kuti usangala zinthu zambiri okay so kusangala koyamba tapereka bwino mwapetsa kuti yes kusangala kwa chinthu umene ubwera abweza bwino Amalawi chifukwa ndikukuuzani kuti kuchoka pa 18% average kukafika pa 82% semasewera ndiye mukhozi ufunsa kuti koma 82 yo inu mwafuna 90 nchifukwa chani mwasangalala funso lanu likhale limene ndiye ndikuyankhe Reserve Bank adati uzonena kuti recommended kuti bungwe lanuli liziyamba kuona chitsogolo chowala lifike pa 80%. Mukona mene okay osati kuti tafika pa bwino ayi okay koma kuti liyambe kuona tsogolo lifike pa jani pa 80%. So muti huona inu ngati odi yangandira kuti amtafika 80 mayamba akugwira ntchito kwi ife tiveje tu tisaphe bwanji mfuko. Chachitatu nchonena kuti chimene timasangalala nchonena kuti boma lidativomereza tsopano kuti amene mwachitira pitani gawo lachiwiri gawo limene tonena kuti gawa 350 billion kupatula pa 100 yo ndiye kuti ikaposo 350 billion ngakhale kuposera ndiye kuti target yathu ndionena kuti tikamafika phase yachiwiri tsopano ndi yazaka 5 kufika 31 March ya 100 inali ya 3 years imene alipatsa 75 imene tanokola 100 ija
mwapesa simunaberere pano kudzadzitamandira tingokamba nkhani chilungamo. Sono ndikanena kuti tagawa 100 si chilungamo. Koma tsono kuchita kuimba ngoma ano kuchita kuimba ngoma. Tsopano chinua achebe ngatinda werengapo ndina kuti yes, a lizard that jumps from a high rock tree will praise itself if nobody else does. Okay. Okay. High rock tree kwa inuyo njojepa. Echabwino. Koma mukaona msinkhu wa buluzi kudumpha uchoka pamene kubwera basi asadzitamandire bwana. So koma so mna ndiuza ino pene ndipabwera muno kuti masukani. Tsono kumasuka wewe kuti. Anjetse. Ndiye mwasangalala kuti mwafika pa 82%. 82 tasangalala tagawa 75 billion tagawa 100 mambo 75 tikusangalala so kachitatu kuti boma lavomera kuti chipitirire ndime yachiwiri tigaweso over 350 billion. So kwa amene mwina sangazimvetseza masamuzo ngati mwa bwereketsa ndalama zokwana 100 billion anthu nkubweza 82% ya 100 billion chingoyerekeza ndiye kuti maiso akhoza anthu akhoza zibati nawo maiso amalembedwa motani maiso mapatsidwa size yofika ndikozo kuzani ngati nthawi yathu cha college kalero ngati wakhoza amakuza kuti ukakhoza 40 wakhoza koma 40 ukapita naye kuli bose ni max hapo koma ifa amatuzuri wakhoza ndio ukamafika 50 ngwazi 60 ulibe size 70 basi wamaliza college ngona mimi okay pamene kwina uko primary suka khoze 40 ukhoza jani 90 kuti upita ku secondary school nthawi yathuyo ukakumene ukhoza subject iyo simina 95 ukakhoza 90 ndio urudze uri secondary yake khala yochepera mphamvu 80 ndio usaziwerengere uzipita kwini uzikaona zochita. So tunena kuti ngati mwaitsazi ife yada atiuza kuti ndikutengera kumene mukuchokera mutafika 80 mwagwira ntchito ndiye tukambaze 82 chifukwa uzeni kuti usangalala. Ndalamazi zochokera kuti zimene mubwereketsazi ndalama zanifi zimachokera m'magawo atatu kochokera. Okay. Gawo loyamba limene timadalira ndi annual subvention tinakuti ndalama yochoka kuboma imene amapereka chaka nchaka. Okay. Moti chaka chino cha 2024 ukafika 2025 atipatsa 30 billion. Okay. Koma of course tukambirana nawo kuti atipatse sozina malikani ntchito ya ngongole za ulimi imene ili patsogolopa. Okay. Tukuba kuti imene yonso atipatsa. Okay. Gawo loyamba gawo lachiwiri timadalira kubwereka kumabunga obwereketsa ndalama mwachitsanzo tabwerekapo ku World Bank under project ina akamati financial inclusive and whatever project kumene tabwereka ko ndalama zokwana 13 billion. Okay. Gawo lachitatu lodalirika kwambiri nditsindike chifukwa Malawi akutionera ndiye ndalama zimene Malawi amabweza akabwereka. Okay. Kuti zichita revolve zimene zicha ndiye timatenga magawo atatu ndalama zathu. So moti pano pamene zatha zaboma chifukwa 30 billion imene atipatsa boma tagawa kali tamaliza. Okay. Ndiye kuti tsopano panopa tikudalira tsopano tikane kuti zotolera mwa anthu ndi anthu amapereka ndithu amapereka kwambiri chifukwa muchanafotokozera panopa tilipete 2% kapezedwe komanso chifukwa cha kumvetsetsa kwa Malawi tumafika pachipone kuti pa mwezi timatotolera ndithu mwina zikaenda bwino mwina 5-6 billion pa mwezi kuzigawaso zimenezo. Tikatolera sitikhazika timazigawaso ngati ngongole akuti kuti munthu apeze ngongole ku NIF amayenera kukhala ndi chiponda mtengo. So nini yochiyo wasimuchidziwa chiponda mtengo tu ndi makapereka kwa sing'anga kuti akufunire mankhwala. Okay. Tsono NIF sibungwe la sing'anga. Okay. Zipitse mula kwapo chifukwa osauka aufuna ngongole ndiye mukumuza kuti uperekeka 60,000. Sono ndikusiyanditsireni mawuwo ndi aka koma ndikudziwa chimene mafuna kutanthauza. Chiponda mtengo nkhani chiponda mtengo isiye tisiye ingoyankhaniza sono chimenecho ndi chikole. That's the word I was looking for. Chikole, not chiponda mtengo. I was looking for the word chikole. Yes. Chikole. Timati chikole. Ndio chichomba chidzogwe kwambiri
chichewachi chichewachi timachidziwa kwambiri. Yeah, so I was looking for the word chikole. Yeah. Ngongole. Yeah. Ndiye tinene kuti timapereka ngongole poyambirira simphatso ngongole. Yeah. Ngongole chinthu chotudza bweza. Kuli konse pa dziko lapansi akangoti awa akatika ngongole udziwe kuti tsiku lina udzata bweza. Yeah. Ndiye chinthu chotudza bweza chimene simphatso pamene ukhala chotsimikizira kuti iwe udzatanidi udzabweza. Okay. Yeah, ndiye chikolecho chimakhala katundu amene munthu amasitika kunifi ngati ndino akalepo muchidziwa chiwa choti usitika. Kusitika. Ndasitika ichi mundichitire chakuti. So opanda chikole sangatenge. Ya sangatenge. Sangatenge? Sangatenge. Tiyambire pamenepo. Sangatenge. Ndiye ndikuyankheni bwino sangatenge. Okay. Ngongoleza kunifi zimafuna chikole. Tumvala menene. Okay. Tumvana. Tukumva. Zimafunika chikole. Chifukwa chani? Ndiyambita fotokoza gawo limene. Tachokera kutali. Komanso ngakhale mabungu akumbuyo koma madefu ala akhazikisa cho chikole. Okay. Kuti Malawi akatenga ndalama ichikolecho chimakhala chikumbutsoso kuti munthu ine ndatenga ngongole ndiye ukamachiona chikole chije chimakukumbutsa pangano la mwazi. Okay. Chimakukumbutsa ndithu kuti ine ndatenga ndalama pena bake ndikabweza. Ndikapanduka bweze apita katundu. Kukumbutsa. Ndiye kuti anthu pokankhika pofulumizika kuti katundu uja asalowonongeke amakabweza ngongole ichi. Okay. Ndiye chikole chimenechi ife tikupitiriza ngati anifi. Koma tsopano khani yabwino. Anthu atakadandaula kuboma kuti tsopano ena afe anthu ena atosadaliyesa. Chikolechi sitingakwanitse tilibe katundu okwanira pa mlingo wa chikole. Mutiganizira bwanji? Ndiye pamene tsopano boma litakhala basi kuinafusa bodi yathu kuti iunike mfundo zabwino zimene tingathandizira Malawi oterowa. Ndiye kwabwera ngongole tsopano undi mtundu wa ngongole. Ndiye kuti ndingongoleza mbirimbiri timapereka ngongole zokwana 25 kunife pano pa mudziwe. Mongo kudziwitsani mitundu ya ngongole. Ndiye tsopano tayika mtundu ndiye wa number 26. Okay. Kangongole kamene ka number 26 ndiye ka anthu awawa oti sangakwanitsa kutenga au kakhala ndi chikole. Ma 25 mamungango ndichulira mwina follows okha maina ake. Asizili maina zwe? Zili maina. So mufuna maina achichewa maina achizungu chifukwa zili mchizungu maina ake. Ayi ndiolo mchizungu momwe. Mchizungu. Pali ngongole imene timati ya order finance. Order ndiye kuti munthu ukapeza ntchito. Yoti ugwira akulipira mwamsanga. Yeah. Timakupatsa ngongole kunifi ndiye aja okupatsa ntchito aja amalipira nifi. Kama zakuzija. Nifi timakupatulira zakusunga zathuzo. Order. Meyama order. Okay. Ngongole ya number 2. Tingwerekeza kuti munthu mwina wali ndi order kandi Eskom kandi ku Blantyre Water Board. Ndiye kuti aperekere mamita zotero. Alibe ndalama. Akuzodzatenga. Akuzodzatenga ngongole ija. Koma ndikuti ifeyo timupatsa ndalama kandi 20 million munthu uja. Koma pangano lathu likhala ndi iye uja ndi a water board. Kuti a water board aja tsopano munthu yakakwaniritsa ntchito ija. Yeah. Ndalama zija sadza mpatsa munthu uja. Okay. Koma zibwera kunife. Ndiye ife tichotsapo 25 million ija plus interest yathu. Okay. Ndiye kuti timpatsa chenjisho. So mwachitsanzo ndi ntchito sina limina 35 million. Yeah. Ndiye kuti ife tikachotsapo 25 million yathu mwina plus interest yathu mwina tingoyeza 2 million. Yeah. 27. Ndiye pa 35 ajaso akadulapo mtsonkho wawo. Ndiye 35 patsala paja ife timpatsa chani inayo. Iyo jana amaimba mnuzu mtaunimo na amamva bwino. Kuti anifa andithandiza. Okay. Analibe. Okay. Tingoti ye wachitodobadoba muona banje pamene chonga so injodobelela fa nifika dakakhoza kwagula zimene hayi kana tikalathola waterboard kuti machita bwanji tikangogula difi izona koma uyu wadobelela zake zaenda ina ndi ya zaulimi. Okay. Imene timayikonda kwambiri farm input loans. Imene njanywani imene ndi akale ndithu koma kuti akula msinkhu kwambiri kuchokera chaka chatha. Imene timapatsa alime ndiye pakatha miyezi 6 kapena 9 akakolola akagulitsa amadzabweza. Ngongole ina ya mafactory ang'ono micro industry. Okay. Imene ili kuzukuzani kuti ngati mwachitsazo inoyo imene tuchizena nopano siyani ntchito ku times mwina mukatsekule yanu factory ndiye tikupatsani ngongole ka 250 million
basi mukamendetsa pake ndiye mudzatiuza kuti ndi zimene ndikupangazi mwachitsanzo mukhoza kuti factory yangayi izipanga maspeaker anthu azigula maspeaker mtauni. Okay. Ya ndiye ndidzambo kubwezerani mina pakatha miyezi 4. Okay. Ife timavomera tikupatsani 200 million. Ndiye kuti imene ndika factory kanu kachino mulemba anthu ntchito azipanga maspeaker aja kali majuice azipanga majuice ngangotenga mwachitsanzo factory. Ya ino kumalemba Malawi ntchito basi ife kuivino kumalibwezera ngongole koma patatha miyezi fatu udziwa kuti inuyo mubereka ntchito kwa Malawi kuti makupatsani nthawi yokwanira fasonga kuti watenga lero ngongole mwezi wa mawa akuti muyambo kupereka yayi kulunga timene sitingavomere pali zina timene timamba mwezi omwe usititha mwezi ija imati nzopano mtundu wina wa ngongole imeneyo wodula ku salary employer supported so mmene muli inu kuno ku Times mukati kuti ife rufuna mutipatse ngongole anifi Times azidula ku salary yanga kumakupatsani ndiye kuti timalowa mu kugwirizana so pano nda Times timati memorandum of understanding ndiye kuti Times aja avomera ndiye kuti azidula salary yanu isana kupezi musana iwakile isana pite ku account chifukwa inu sino odalirika ndiye kuti aduliratu achipetsera tumizi chifukwa timaupazo chenjera pandalama zake aduliretu so inu kamakupizani ayachepa bwanji kuti amda akatenga kunifi pacha ndeta apatsani ife apatsiratu yawo inu basi umangotsonya kolino chifukwa anthu ambiri mmene muli inu ndimuonekera simungabweretse pamanja kupatsani kuti ayayi muzitipatsa nokha pamanja simunabwerere pano kudza lankhula za chipongwe chifukwa tikoza kuitetsera panjiraso program mutetsani tikoza kuza kulaya nyamukani muyankhula za chipongwe so iyi yopanda chikoleyi ndiye mwati iwenda bwa so pano yopanda chikoleyi tidayipatsa dzina pajarani kuti ngongole iliyonse ili ndi dzina imene iyi timati Vulkani. Vulkani Vulkani ndila dzina lachali Vulkani mmatope awo mphawi ndila kamwano Vulkani mmatope awo mphawi mwachidule Vulkani ya so imene iyi kuyenda kwake imenda motere kuti idamba pa 1 September sidambe kalekale uno si October ndiye kuti yatha mwezi tichiyambire ndiye imayenda chochi kuti anthu oyenera ndi anthu amene tanena kale osaukitsitsa oti alibe katundu wina aliyese now tikati munthu osaukitsitsa amene alibe katundu oti akhozopereka chikole kunifi ndi munthu amene alibe zinthu ngati izi mongowereka zochepa chake alibe nyumba yabwino yoti khozokhala chikole alibe plot kapena malo ena aliwonse alibe munda wake chifukwa walendi sunga chidzere chikole alibe munda wake alibe katundu wakumasoko a anthu mwina ngati galimoto njinga ya moto zosizo alibe alibe mwina zinthu kati ma TV aja ma plasma awa chanchani katundu amene yese amatha kuvomerezedwa ngati chikole kunifi ya alibe mwina nkhalango nkhalangonso ndi katundu na anthu amatoka ndi nkhalango ndi nkhalango ya mudzi titu yonse ya mudzi tudiyana ine nkhalango ineyo khali nayo sizingatheki hamundikekira bwa anyway let's proceed koma ndingokuuza kuti ndi nkhalango kumudzi tafusa kuntheko zovuta ndiye anthu amene alibe zimenezi mukuona kuti kupanda zimenezi ndiwe wosauka ndithu sungakaneswa ukhozukanira makani koma sungakane ndiwe wosauka koma umakhala ndi luso lochita business pambalipo ndiwe wosauka ulibe izizi luso la business makhala mwino mdaona anthu amathukulowa musika muja umatenga katundu anthu ena kuagulitsira kutakatira 2 minutes agulitsa yense olo iwo amatoka nkanda makaka ngono kwambiri mwino mayala matemba chanchani mango chanchani tukamba za anthu kana amene onena kuti kufunitsitsa kulipo kuti azichita business mtima olimbika ulimonso akapatsidwa mwayi tikukamba za anthu amenewa kuti ngongole iyi ndiyofikira anthu amene chifukwa anthu awawa mutha kuona kuti ndi mmene zidalili sakadatha kubwera udzatenga ngongole kunifi chifukwa akadagwa pa chikolepo kunifi timayang'ana zinthu zisanu kuti munthu abwereke chifukwa ino mwangodumphira pa chikolepo acha koma timayang'ana zinthu zisanu chinthu choyamba chikhalidwe cha munthuyo character mmene alili number 1 timachita value kwambiri number 1 chikole nchamaliza muzidziwa zimenezo choma number 5 timamba taona munthu uyo ndiwoti analibe mbiri zobayiba ngongole kuti atatenga kwina sabweza number 1
Number 2 timayang'ana kodi business imene akuyilembera nkhaniyo kapena business imene akupanga chifukwa inaso amatudzatenga ngongole kuti angowonjezera business yawo ndi business yoti itokwanitsa kubweza ndalama. Timayang'anaso mmene dziko likuyendera business iniyo mukatilembera business mwachitsanzo kuti muzika oda chimanga pano pati yambofunso kuti chimanga anthu adakolola kale adakulitsa kale inu mukachiwoda ndikuti sopano already business yanu ikuoneka yofoka kwa mwachitsanzo mukapata ndikufuna ndalama mu marriage muno ndiyamboda chimanga April May June timadziwa kuti ama conditions ali bwino kuti niyo mutani kuti niyo munthu ubwereka ndalama kunifi nkumachitani. Cha number 4 timayang'ana kodi muli ndi mpamba wanu capital mpambo kozokhala ndalama zimene komanso kozokhala katundu wina amene muli naye kali business imota kuti mukulitsa ndi wamkulu bwanji zithu cheke. Number 4 ndafukamba zithu 4 chomaliza chenicheni ndiye timayang'ana tsopano chikole. Mutitatu kuunika limzo sezi kodi chikole muli nacho chifukwa msayiwale kuti zimathutheka nditulephera kweza ngongole tukamba za anthu pano 18% sana bweza ya ndiye tikana zithu 5 zimenezi. So no mukhoze kuona kuti 1 2 3 4 anthu ena amatukhala naso chikhalidwe chabwino ali ni business yabwino ali tikatundu tina timene tikhoza usana ngati capital kunjaku zithu zikuyenda bwino koma nanga kayuje chikolechi chalibe ya so anthu amene wanda amene takhala kuti tizathandiza azitenga mpamba ya ndiye kuti koma mpamba wake tayika malire aziyamba 150,000 malire 1 million kuti akhoza kutenga imeneyo kuthawa palibe vuto ayi sathawa chifukwa chake ndichi anthu awawa mujatanina muja poyamba tikati waunika character si munthu woyenda iti chifukwa bazikhala mboni so mwachitsanzo osayina ni magawo atatu anyakwawa kumene amakhala avomereza kachiwiri agurupu madziwe agurupu nyakwawa yayikulu avomereza komaliza ati avomereze ya 250 mpaka ikafika mpaka kwati ya ikafika mpaka kwati inde mukakhala kumidzi kuti pamene mwakhala muno mtauni ndiye kuti ovomereza pali timati block leader madzi block leader amafumu antauni amati block leader avomereze kuti uyoyo kumbayani amakhala timamdziwadi ngwathu mwanayo chimene yavuka niyo kupita lero ndi mafomu afumu asayinira kapena block leader asayinira yumatenga nthawi kamanje dikiranikai ndikufotokozereni mtauni muthamanga kwambiri so a block leader avomereze ndiye pamakhala a chairman achitukuko kuwodi amati award development committee chair kapena committee yawo mmodzi mwa makomiti yawo na yesu avomereze ndiye kuti ikathira kwa council akavomereza ndiye kuti inuyo zata chifukwa chani tachita zonsezi musayiwale kuti iyi ndi ndalama ya Malawi chifukwa inetsi kuti mutanditana pano ndiye ndizauza anthu kuti Malawi ndapatsa 5 billion sadabwezi pali bangapi lero ndino achibwana ndi chito so pambali powathandiza Malawi tionetsetse kuti pasakhaleso chibwanaso so nkhani yayikulu yodutsa amene mukuti ngati munthu alibe collateral chikolechi chatinena chichi tisapheretu ayi koma be pakhale njira yodutsamo yotsimikiza kuti munthu uyoyo sadzatitayika. So mwachitsanzo mavenda aja ndineneso yofunikira akakhala mavenda ndiye kuti ndi komiti ya musika imene izivomereza mwachitsanzo munthu amakhala musika wandilani acheya akomiti imene a secretary ndaza avomereze kuti uyu ndi timakhala naye muno tumbudziwa bwino amene sitambwali ayi so amene aja komiti imene ija chifukwa chake ndichi apa palibepo zamasewera ndalama imene yapita kumbayani mwachitsanzo kwa anthu amene atengera kumidzi titero kwa kunthembwe kwanu ndalama zimene zikalowa mwatiye kunthembwe ku Blantyre West tikozotero ku Blantyre West musayiwale kunena kuti ndi ndalama za anthu aku Blantyre West iwe amene watenga kongongole uwatenga on behalf of anthu amene aja kuti athandizike kumene kuti chifukwa cholinga changongoleza nife zolinga zake zitatu ndikufotokozera choyamba Amalawi athandize kutukula chuma cha dziko lino ndanena kale cha number 2 Amalawi apatsane mwayi wa ntchito mudamva apa ja president alati 1 million jobs ma 1 million jobs aja abwera bwanji kupatula kuti anthu ena azilembedwa kani makampani kani maofesa aboma ochuluka Amalawi sangalembedwe ntchito azilemba nokhaoka njira yake nifi kampatsa ngongole wina let's say 5 million yeu ja kamathamanga
apatsako mwayaza ntchito. Tichite break pang'ono. Chabwino. Tibweranso ndinu posachedwa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi bambo Humphrey Mjetseni amene ndi CEO wa bungwe lija lobwereketsa ngongole la NIF. Tichita break pang'ono, tikabwerera we'll continue my conversation tonight ndi bambo Mjetseni. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue can say for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi bambo Humphrey Mjetseni amene ndi mkulu wa bungwe la NIF. Ndofuna ndimve kuchokera kwa inu their concerns bambo Mjetseni kuti anthu achigawo chapakati akuti amene akutenga ngongole kwambiri kuyerekeza ndi chigawo chakumwera ndi chakumpoto. Kodi muli ndi deliberate policy yokondera anthu achigawo chapakati pa nkhani za ngongolezi? Ndizoona chigawo chapakati tikamaona mafigura aja ndi makuzani 135 billion atenga ndalama zambiri kusiyana ndi zigawo zina. Mafigura ali mmutumu chifukwa chitsanzo pa 135 billion ipo chigawo chapakati chatenga 61, chigawo chakumwera chatenga 45, chigawo chakumpoto 29. So mafigura akuonetsa chigawo chapakati chatenga zambiri. Why? Number one. Ndabva kali lufuso lanu. Okay. Osajalira ngati kuti kapena kuti ujeni naliva fuso. Okay. Ndi ngati muyanga. Chabwino ndiyo osachita muopsezana ayi kungo yanga. Inanga ujiro khanga uri muopseza. Ite tukopseza ndibwa kuno kwanu. Ndingo inu ingo yankha osati ndalimva ndi kuyankha. Yeah. Chimejo nchibo. Yenu mulandira mayankhosi. Osada daula. Khala ni chibabasi. Okay. Chabwino. So chigawo chapakati chatenga 61 billion imene ikuyimira ngati sindo lakuitsa almost 44-45% ya ndalama zonsezo. Chigawo chakumwera 33%, chigawo chakumpoto I think 21%. Now chigawo chapakati 2-3 things. Number one, chili ndi Lilongwe imene ndi capital ya dziko lino, imene inoyo olomutaona population ya Lilongwe makamaka mu city mukozoona kuti city yokhayo maboma ena amalowamo 3-4 times mu Lilongwe city. So being a capital, number one, imene so ndi anthu ambiri, demand ya ngongolezo miyambiri so ambiri. Number one imeneyo. Number two, mene timagawira ngongole ku NIF. Timati mwachitsanzo enu yomwe ku Blantyre muchita business ku Blantyre, ngongole yanu mutengera ku Blantyre. Sititengera kuti inu yomwe machokera kuti mondipetsa pena mwachitsanzo munthu kwawo ku Kasungu wabwera ku Blantyre. Yeah. Akugwira ntchito ku Blantyre, afuna kuchita business ku Blantyre, application achita ku Blantyre ya ngongole, ndalama zidzatuluka under Blantyre. So kuyankha kwanu kuti ndimane kuti Lilongwe tili ndi Lilongwe city imene city yokhayo city yatenga ndalama zoposa 20 billion. City yokhayo. Now mu city muli anthu ochokera malo siyana siyana.
ndiye mwaisazo munthu wakuchiladzulo, munthu wakumachinga, munthu wakumzuzu, munthu wakwakuti akatenga timachita bilu Lilongwe City. Okay. Sitinena kuti inu ndino akuzuzu ndiye kuti tsopano mumachokera kuti ndiye tiposite kurumpi ndalama zanuzi ayi zimatengedwera mu Lilongwe. Okay. Ya chifukwa chake mukhoziona kuti Lilongwe popeza idasonkhana anthu ochokera mali osiyana onse akumalawi kunoku amene ofuna chifukwa tiuzane zone ana amene afuna kuti achite business yodziwika kuti amathamangira kuti ku Lilongwe ena mwina ku Blantyre ena mwina ku Mzuzu. Simungayembekezere kuti munthu ofuna kuchita business ya mphamvu apite ku Nchisi kapena apite ku Balaka kapena apite ku Rumpi sizingatheke. So anthu ambiri athamangira ku Lilongwe. Ndiye chimene chimachitika chone kuti munthu uja akatenga kaya kwawo ndi kuti ife simagwitsa ntchito zimene zoti kwawo kwakuti. So sizingakhale kuti ndalama izizi atenga ndi anthu achigawo chapakati ayi. Koma atenga ndi anthu okhala mu Lilongwe amene akuchokera malo osiyana malaimoni. Chabe kuti sizingakhale ethical titero kapena kukhala ndi mwambo kuti tizine tikatulise data kuti tsono awa kumudzi kwawo Kurumbi awa kumudzi kwawo kwakuti awa kumudzi kwako. I don't think it because uchita lungosola bwino. So kuyankha machidule moti ngakhale anthu apa Central Region ndikuuzeni popeza mwayamba pa air abantu amene timavuta naso tikamapatsa mafiga amene kuti ya ifeyo monga momwe machitira ngati mwachitsanzo tingotenga ngati kumachinga. Chance ya kumachinga kuti ndalama zimene zidalowa kumachinga over 90% za anthu akumachinga ili very high than imene tingakhalire ngati imene tukambira za ku Lilongwe or even Blantyre pamwe. So palibe ndale zili zonse. Palibe ndale ena kumanena kuti mufuna kuthandiza Malawi Congress. In fact, siti kuithandizaso Malawi Congress tikamapereka kwambiri mu mzinda wa Lilongwe. Chifukwa chonena kuti imene ndakufotokozera ni anthu a mu mzinda wa Lilongwe ndiochokera kuti ndiochokera dziko lonse la Malawi. In fact, niwo kuti mukachite survey mu Lilongwe. Ya Mungu kamba za Lilongwe yo city yokhala. Chifukwa ndi imene yatenga ndalama zambiri. Ndafotokoza kale 24 billion. Okay. So mukachotsa 61 muchotse 24 zatsazinga 30 chakuti. So 30 chakuti just even lower than 40 chakuti imene yabwera ku Blantyre ku South ndi kwina kotero. So chifukwa ndi kuti Amalawi amvetsetse kuti ndalama yambiri ili mu Lilongwe mu city. Mmene timati no man's land. Tikozotero, right? Okay. Muli mu Malawi aliyese. Chifukwa ola Malawi ndi kuti aya Lilongwe yo yakhuta musayipatse. Kodi tipantho aku Lilongwe aku Central Region. Sitipantho aku Central Region. Tipha Malawi wonse. Chifukwa tinakali imene muli munthu wa Kurumpi adabwera ndi mavuto ake. Muli munthu wa Kukaronga adabwera ndi chani ndi mavuto ake. Muli anthu akuchiladzu, muli anthu akuthyolo ali muja muli. Inu yolo mutati mupite lero lo mupite ku Chisapo, mupite ku Kawali, mupite kuti. Mukapeza anthu amitundu yonse ambiri. Even anthu aku Central Region ndo chepa kwambiri town adathamangira ku midzi makalima fojo. So khani yonena kuti mwina tikapereka ku Lilongwe ngongole tikuthandiza Malawi Congress Party nzosamveka ndiponso in fact ife tikozokondweraso kuti tisiye kupereka mu Lilongwe City ngati agenda takhala imene chifukwa mu Lilongwe City mulibemo Malawi Congress Party mula anthu aja amadera wonse ochokera muno Malawi. So chimene chikupangitsa kuti Lilongwe nanga anthu akuthyolo ndi madera ena akudandaula kuti ife sakutisamala chochitika chani. Ayi ngongolezani ife tasamala aliyese ndikhozokuuzani ndili ni mafiga tinali komwe kuthyolo tafotokozera taponyako kale 2 billion nchakuti. So zimakhala nthawi zina muzidziwa kuti dziko lathu la Malawi nditengerepo mwayi program yanu ndiyotchuka anthu ambiri amamvera. Dziko linolo tidachuluka kulankhula kwa chibwana nthawi zina. Tikati kulankhula kwa chibwana ndiye kuti kosafufuza mene zinthu zilili komanso kosakhala ndi udindo kuti ndikazilankhula zinthuzi zikhala mwa mtundu wanji. Okay. Yeah, so ndikhozokuuzani maboma onse tapereka ndalama zosiya komasi sinikabwere pano kuti ndizili kwakuti chifukwa nthawi sikhala yambiri. Koma ndikhozofotokozani ngati mwachitsanzo popeza mwapereka example kuthyolo taperekako ndalama zoposa 2 billion. Mukhoza kuona menepo. Andi anthu ambiri mbiri ndi ochoka kuthyolo kochoka kuti atenga ndalama so kuti Lilongwe. Mukuona menepo? Koma siningane kuti tsono inuyo ndino akuthyolo ndalama zitikazunjike kuthyolo ayi. Akuti tilakwitsa. Akuti dera lina lotchedwa Msundwe kuna mitete Lilongwe. Yes. Arumene kwanthu sakupeza ndalama unena kuti tidavutika ife ndiye nthawi yathu yodyerera ndiyo mweyi kuti zimene zinzona muli ndi mavuto otolera ngongole kwa Msundwe akubweza koma motsikira than anthu ena mwandipesa pene kwete. Okay. Rate yawo ndiyo chepera than anthu ena aura amanena kuti tidavutika nthawi yathu yoti tidye ndimene ifeyo sanatiuzepo. Okay. Sanatiuzepo zifukwa zimene just like mmene akhali amadera ena ambiri Malawi muno zifukwa zawo zimakhala mavuto azachuma. Enaso akumafika ponena kuti akuti ino yanjetseni
ndi timu yanu munangoganiza kuti mwakhululukira anthu amenewo chifukwa amakuvutani. Ndiye simdyetseni amene mmamudziwa kamene mwina mmadziwa wina osati ine. Kula Jetseni ali kwangati? Yeah, nchifukwa ndi kuti mwina ndi wina. Kana Jetseni wakunifi ndi muli apa? Olo malemba atu analipo anthu ena amadziwa Yesu wina wakwakuti pamene pali Yesu weniweni. Muzi muikumbukira kuti so kuteka mwina kuli Jetseni wina. Okay. Koma ineyo. So the two questions. Akunyinyirika ku you're having problems kutolera. Ndipo manena kuti nzona muvutikadi. Koma chifukwa chake sichoti anafa bulu titelo mmene munenera. Ndi monga mmene ali mabudera ina oso amene sakubweza bwino. Ndikozo kuzani sikokhala malayi muno tuvutika. Kunchaloso tuvutika. Ndikupatseni mwatsazo kubachinga kuntaja kunsanama tuvutikaso tolera ngongole pali wonde tuvutikaso tolera ngongole sikokhala chifukwa chake njani madera amene wawa pali zifukwa ngati for example kunchalo ino mudziwa mmene zimakhalira nthawi mafulazi ndi zina zoterozo tikumvetsetsa tidapatsa kampata zibweza kumachinga kunachitika so chilala kujeni mvula inachita chocho chilani kwambiri pali wonde pali zifukwa zina I think mwina ma business kusayenda bwino kwansundwe kuvutola also ndilimene ma business kusayenda bwino. I think Delina madira amene akuchuka kwambiri malayi muno amene tina umavuto ndi madira 4 amene amene ndakufotokozera ni. So zikhoza utheka dera likakhala ochuka limatokhala ndi amati maganizidwe a anthu okhazikika kuti nawo huko sitingapezeko chakwino mwandimvetsa mwenyewe. So zikachitika zosakhaza bwino zomwaona mwaona timanena pala anthu ena olokuyamba ndiwo anthu amadaza angochitika amene osangachite ndiwo koma wina osachita ndiwo zatani awa lero osamenya munthu anene omenya munthu amakhala ndi tag imene anthu ena ampatsa kale. Koma titsindike kunena kuti ndi anthu abwino kwa ineyo anthu abwino chifukwa panopa atatitauza kuti ndiye muzichita pang'ono there is a lot of improvement. Taonanso andale akumayankhula m'misonkhano kugwiritsa ntchito bungwe nanuli tivotereni ife tikupatsani ngongole namachula nefi mumakhala comfortable ndi andale akamayankhula motero. Tisiyanitse ziwirisi. Wandale ali ndi ntchito yake mkuti adzakhale pampando kapena ngalali pampando akuteteze mwandimvetsa mwenyewe. Sali pampando adzakhale pajani pampando ali pampando akuteteze usachoka akhoza kulankhula chilichonse silingamtseke pakamo olo inu lero kuti mukambe ndali chilichonse mukalankhula chifukwa mufuna chani mpando koma sikuti zonse zimene inu yomulankhula nzoona kapena zoona ndesi mmatsutsa bwanji. Tsopano for example a vice president adapita pamsika wina Dr. Michael Usi adapita pamsika wina tubwetsa ngongole zopanda chikole ko akakufunsa ni chikole usalole amanena mvuka ni sindamve kuladalankhula kuti chani ndi lakwa kuyankha verbally mumene inu mwamvera. Sindikudziwa kuti adanena zimenezo koma msonkhano umene ndidamvera ko ineyo tsopano ndiyankhe mmene ndamvera ko ineyo adanena pasonkhano kuti boma likuthandizani kuti amene muvutika kupeza ngongole ku nifi mupeze ngongole ndipo nkhani ya chikole tikayiunika tachotsa chikole indu kamba zimene ndamva ko ine ineso msonkhano njambiri chabwino tsono inu mwina ndamva kuchira moni kapena inu munamba mwina wakutandi singakuchiteni blame. Ngalale apanga msonkhano umodzi yambiri andi sikuti iwaje alankhula kamodzi za nifi inu mukhoza kumvako ineso ndikhoza kumvako kamene ndachita mwayi kumvako ine ndikukamba za ine kada alikonena kuti tikamba nawo anifi kuti achotse chikole mwamvetsa pamene tikamba nawo anifi atani achotse chikole atakamba nafe takhala mkanyumba komati dane kuti popeza ni malamulo angongole mene zimakhalira tisiyanitse izi zoyenera kuti anthu amene akhozofunika ma conditions amene ndachikole zipitirire koma awawa popeza ndi pempho la boma understand chifukwa kampani mwini wake ndi boma ina yake ndi amalawi inuyo kampani ili yanu mukhoza kuti akoma mwana wanga womaliza muzimulipira fees muli ndi discretion yanu ngati mwini wake wachani wa kampani so iwo
poyimira Malawi amene ndiye ni akakampa adatipempha kuti kodi mutani nda Malawi yawo so ifeyo poyang'ana mfundo muchatafotokozera muchula chimene tikhoza kuchita tichotse chikole koma tilimbikitse kufufuza kwa anthu amene wawa kuti kodi akhoza kukhala kuthekera motero kuti tikhoza kutsindika onena kuti popeza tikuyesa kuti kodi Malawi akhoza kubweza adi ngongole zopanda chikole Malawi ovutika number 1 ndimene tayika timati pilot phase imene iyi phase yoyesere right imene tayika uyambira pa 150,000 maximum 1 million. So you are responding to zimene anayankhula vice president izo amene amalankhula malomwe ndani tsopano maboma Malawi boma iwaja ndi vice president wa dziko la Malawi mwapetsa bwino akuyimira ndani Malawi so Malawi atafusa chifukwa musayiwale kuti iwowa Malawi awafusa kodi ino a vice president mugwira ntchito ndi bungwe la NIFI tilipo ena amene tilibe chikole mutithandiza bwanji ndiwo ajawo ndipo asananene zimeja adatifusa tidakhala nawo basi nkuwafotokozera fundo zathu ndi adatipempha kuti taonani gulu ili la anthu mukatithandize mwamtundu wanu ndipo fundo idapita kakhale ku board nkuvomereza kuti anthu awawa magulu awawa tizathandiza nanga wamayenda mmakukamu mulembane mayina ife ndi achipani cholamula tikupatsani ngongole amene wansondera ndi anunso poti sinaone amenewo simunamve ndiyankhe mosamalitsa sinaone koma simunamve sinaone funso lakuti simunamve osati kwaona ababa ndamva kwa inu anjetseni anjetseni nakasi ababa ndamva ndiye ndikuyankheni anjetseni imene sigwira so kuti mumayenda anthu mmakukamu kumanena kuti lembanani tikupatsani ngongole koma anthu wale alandale mudziwa kusiyana kwa inu ndi inu ndino mtolankhani mukhoza kumva chinthu msango siyana ndi so ineyo ndisaone kuchenjera pano kuti ndamva kale inu mwandiuza ndinyadire mwandiuza kuti kula anthu akuyenda akuchita zimenezo ndiye yankholanga ndi aliyense oyenda kuti ndikulembeni NIFI kupatsani ngongole sakwauza anthu zinthu zolondola mwandipetsa pano kwenu aliyense oyenda kuti anthu ukulembani NIFI kupatsani ngongole sakwauza anthu zinthu zolondola kodi cholondola njiyani kuti munthu awauze anthu munthu waudindo awauze chiyani anthu kumidzi m'matauni awauze kuti kunja kuno kuli NIFI imathandiza anthu ngati inu ngati muli ndi chidwi chochita business mukatenge mwayi wangongole lembanani apa lembanani muzimva amene ndunenera amatero kuti misonkhano lembanani achifanira kuti tsopano kumakhala kudumpha udindo jumping the gun kudumpha udindo so ndi andale ngotero kumankhulidwa tsopano chifanira kuti wandale so ndubwerera kumaonera poyambaja wandale akhozonena zili zonse ndi anthu asazitengere atenge uthenga wolondola umene ndunena wandale akabwera kunena kuti wandale uti chifukwa ndunena izi pa chifukwa chani tidapereka maudindo andale utakumana nawo tidalankhulaso udindo wawo pa nkhani ya NIFI udindo wa andale atsogoleri ammadera mwathu tikati andale chifukwa iniwo mukati andale mwina muwasala kwambiri ndikonzenso pamene papa muziti atsogoleri chifukwa wandaleyo ndi mtsogoleri kaitsazo akhozokhala MP akhozokhala kansala akhozokhala chani kayo yufi chakucha kuti zituka zimenezo ndi mtsogoleri wa anthu amene wawa tidapatsa udindo wonena kuti ntchito yawo kupereka uthenga kwa anthu zakupezeka kwa NIFI osati kulemba mayina anthu kapena kuuza anthu kuti ine ndikupatsani NIFI dzerani mwa ine ayi koma kupereka uthenga kwa anthu mwachitsazo MP aja akamachita msonkhano akhozomuyitana mlangizi wa NIFI kuti uli ndi uthenga kuti wauza anthu zokhudzana ndi NIFI ineyo mina ndipotoka pakamwa bwera ufotokozere kapena ngati iwowo audzithemba kumva kuti chifata afotokozeraso ino makhala nafe m'mameeting ena timafotokoza ma MP ali momuja makansala ali momuja akhoza utenga uthenga umene uchokauza anthu la kunja kuno kuli NIFI ngati mufuna utenga ngongole ya NIFI pangani magulu mukapanga magulu kaone ina alangizi zimveka zimene alangizi chifukwa bwino wake alangizi aja tidaika constituency iliyonse Malaimon kaone ina alangizi akuthandizeni akanena moposera yapo nditsindike kuti aya ine ndakulembani mukatenga ngongole ku NIFI saupereka uthenga olondola nchifaida nena kuti inu ndinatolankhani you best know kuti aupereka uthenga wotani
koma mukandifunsa kuti ndi umene ifeyo timadziwa kuti andale ndatsogoleri ena ayina kutengapo ndi omemeza anthu kuti kunja kuno kuli nife mupindule chifukwa mudziwe kuti dziko lino ndikuzeni chinthu china chimene nditengerepo mwayi wochifotokozera pamudzi pano chifukwa cha umphawi umene akudutsa Malawi tikugulitsa umalawi wathu tikugulitsa bwanji umalawi wathu kumidziku kwalowa chisimo chogulitsa malo andichafalikira dziko lonse la Malawi tsono malo muvomere chinthu chokhacho chimene Malawi wakhala nacho chimene chikumpanga kukhala Malawi ndi malo chifukwa cha maumphawi anthu akugulitsa malo aja mapeto ake alendo akutenga malo tsiku lina tidzakhale ife ya Malawi opanda malo ongokhala Malawi chifukwa cha chibadwa chiongola dzanja nthawi yatithera nchosiyana bwanji ndi kwinako chanifi chifukwa kwina kwanu akaniko upumo chilokhanga tikatapira kumabungwe ena kumabungwe ena including banks amene amatenga ngongole kwa ife otenga kwa ife amati amati yes chiongola dzenje cha ife nchofewa kwambiri okay percentage yani ndipo tiliochepetsedwa percentage yani ngongole zathu pachaka zilipo 26 zimasiyana ma interest okay sikuti ndi one size fits all kapena kuti aliyesa amakatenga interest yomwe koma 50% in fact ndife okoma mtima kwambiri chifonena kuti timachaja pamwezi okay chiongola dzanja okay ngongole zina nzochipa kwambiri 2% pamwezi okay zina zodula kwambiri mwina zimafika pafupi 6% pamwezi okay ngati ija timane kuti yaudobadoba iti okay koma palibe imene afika 20-30% pamwezi palibe so chimachitika ndichi 2% pamwezi mutatenga ngongoleyo kwa miyezi 6 ndio mulipira zinga muchite 2% ndio times 6 ndi chani mene 12% mutachitenga chaka chose ndio ndi 24% so koma sifika 24% chifukwa chonena kuti ifeyo timagwitsa ntchito ndondomeko imene pajiwa ndikhozo nena kuti kaphabweza monderekera kuti imene wabweza ko ija timachotsera reduced balance method imene wachotsa ko wabweza ko timachotsera ndiye kuti interest imatsalira ku balance ija okay mwayo namene boko ndiye kuti mwezi wa mawa 2% uyu sakhala mwezi azomatenga 1 million ndiye kuti mutibwezera mwina miyezi 10 ndiye kuti muzibwezera tengo yerekeza mwina 100,000 pamwezi okay ndiye kuti mwezi woyamba interest ya 2% pa 1 million zimveka pamene kwa mutipatsa ndi installment ya mwezi woyamba imene ili 100,000 okay pa mwezi wachiwiri mudzatibwezera 100,000 imene mubweza mwezi wachiwiri koma interest sikhala pa 1 million chifukwa kudatsala cha 900 that's right yeah maona mepo okay so mukhoziona kuti kuti pamadzamaliza mwezi womaliza mudzatipatsa interest ya 100,000 okay so mukhoziona amene baba kuti pomamaliza munthu malo moti atipatse interest rate ya 24% ija imatufika ngake 16% kudabuka nkhani kuti akuti nifi yakhulukira anthu ngongole timalize ndi imene madzulo idachokera kuti nkhani imene idachokera ku newspaper yanu yomwe kuno ku Times anthu osokoneza kwambiri tikero pomwe ayodzudzula anthu osokoneza kwambiri idachokera momuno kuti manthawi zina nkasa adaiva mukonda nkasa adaiva ndipo adaziva kuthama ezona kugubulira ndi anthu ananena kuti basi akusakabweza ngongole moti simunatikonze pamene paja mwina mwayukhale umenewo tinene ichi pali mawu ena amene kwachotsa ku Chingerezi kupita ku Chichewa adakali osautsabe tidapita kuboma kuti pali ngongole za kumbuyo mukupepa pacheni makamba za madefu yes that's right yeah anthu ena adatenga ngongole nthawi imeneyo ndiye ngongole zili magawo angapo pali anthu ena adamwalira kalekale atatenga ngongole zimene zija pali anthu ena adakalamba kwambiri mwina 80 chakuti nakamugaize munthu otenga ngongole alinzaka 2012 poti samafika 70 amene tegeze adatenga 2010 alinzaka 59 ndiye mukaphatikira apapo ndakulundi 70 chakuti pali anthu ena amene adakali size yabwino koma chuma mwina chidalowa pansi ena adalowa bankalabu ngati maidziwa bankalabu so anthu osiyana adatenga ngongole
zimene zimakwana 11.3 billion zimene taonkhetsa ngongole zimenezo. Ndiye nditalowa mu office ndidapeza pepala italembedwa timati yopempha kuti boma liperekepo chitsogozo pa ngongole zimenezo. Chitsogozo chake chimene chinkapemphedwa nchonena kuti ngongolezo ziyikidwe pambali, right off. Okay. Ya liulake zakalekalezo. Okay. Titsindike sizanifi sizani. Okay. Nzakalezo. Okay. Za madefu zimenezo. Kunifisi chifazi makhalabe mmasamu ake. Zimakhalabe mmasamu ake. Okay. Tikamachita prepare tikamakonza ndondomeko za chuma zijangati amati ma balance sheet ma income and expenditure statement zimalowa pomwe koma kama balance sheet. Okay. Ya zimakhala mobe ndekuti zimaliwononga buku lija. Yeah, zoona ya ndiye kupempha kuboma kuti ali konena kuti ngongole izizi tizisamutse mabuku awa zikhale pambali. Okay. Mwandipetsa yeah. Cholinga chakuti mabuku athu akonzedwe awawa zizooneka zanifizo izizo osasizanifizo khali chifukwa buku limapitilira ngakhaleza madefuzo ma asset yani alimo menemo. Okay. So buku limapitilira mpaka company idzati koma mmachotsamo zina ndi zina malinga kuti bukulo lizioneka bwino. So chifukwa chani buku limene kuoneka bwino tifotokozere kwa Malawi. Mukumbukira ndanena kuti pali mabungwe amene amatithandiza ngati World Bank amene amatibwereka ndalama thazina pa mtengo ochipa kwambiri kuti zibwereketsa kwa Malawi. Ndiye mabungwe ngati amenewo choyambirira asana kupatseni amaona buku lanu mmene likuyendera. Ndiye adatilangiza kuti mabuku ngati lanu litu siluoneka bwino ayi. Ifeso ndi malamulo athu kuti zipereka ndalama mu kampani ya chonchi zosathandiza konzani bukuli. Ndiye kukonza kwake kumakhanjira zosiyana-siyana. Njira yodziwika bwino ndi imeneyo ngongole zoonongekazo mmazika pa buku la pambali. Timvetsa pamenepo. Okay. So mulichotsa mbuku ili loyendetsera business kuyika mbuku la pambali buku la chidikiriro. Okay, la chidikiriro. So that buku limene lijalo ndiye mmasuzumira ndithu kuti tili ndi nkhanizi. Okay. Tili ndi nkhanizi. Yeah. Nchifukwa chake mutha kumva kuti tutolerabe ndalama zimenezo za medefu mpaka mipuntho ndithu mmidzimu. Okay. Tutolera ndalama zimenezi. So kudali kulikonza bukuli kuti likwanire pa mlingo. Komanso ife ndi company yotsatira malamulo regulated. So adatilangiza so regulated kuti ngongole izi sizopangitsa mabuku anu akhale bwino. Unfortunately nthawi mwayikamba bwino kwambiri. Nthawi yatithera mmidzimu anthu akukhala mtima bentha. Uthawa anifi. Chuchitika njani? Amene wazithawa ndithu. Azithawa ndithu? Chifukwa ndichi. Pamene amateka ngongole timalengeza ndithu ndi ngongole bwezana anzanu atengekoso. Zimene manena zana kanoti atikatenge tije nawo. Boma tijere boma. Ndi adajazola kwika. Adajazola kwika? Abweze. Chifanda la mazonza. Abantu sakugona manyumba. In fact ineyo ndidachita kafukufu. Yeah. Ineyo osatutuma munthu chifukwa mbali inaso ndine munthu wakafukufu kwambiri. Okay. Ndidakafusa Malawi mmidzi. Zitayamba anthu atayamba kudandaula. Yeah. Musaiwale pachedali ndi COVID. Yeah. Tinakhala ndi masaikulo. Ndi anthu ena amene kuti akoma ngongolezi tatikhulukira. Anthu atusamuzipsinjo zambiri. Ngongole zina anthu akulephera kubweza pa zifukwa zimenezi muzakhulukira. Ndiye ndakafusa anthu akumidzi. Kafukufu tidakafusa. Patuluka maganizo yawo anzanu apsinjika. Takhulukire ngongole anthu akumidzi aline kuti musairekeze zimenezo adapereka zifukwa zitatu. Okay. Chifukwa munthu wa mudziru wosoka mphasa ngati mbamudziwa ine wosoka mphasa kumfusa tamusonkhanitsa pa mtengo asiyani mwale kusoka mphasa tijeze pa ani ife timapereka ngongole kula anthu ena avutika sangati ubweza ngongolezi ena chimanga chapsa ena business zalowa pansi akupempha kuti akhulukire ngongolezi ndi anthu akumidzi kuti mwachita bwino kuti fusa musakhuluke ngongolezo ifa ndeti alodapo munthu wa mudzi akuti tikupatsani zifukwa chifukwa choyamba chimene anena anthu akumudzi adanena kuti nifi ndi bungwe la boma mumatenga ndalama kuboma kumapatsa anthu kuti anthu azichita ma business azibweza ngongole mukamba kukhululuka chimene chizichitika ndichi muzipitabe kuboma makatenga ndalama zina kuti muziyendetsera nifi yanuyi ndalama zina zili kubomazo mudziwe kuti mdziko muno muli mavuto ambiri tilibe mankhwala mzipatala tilibe misewu yabwino tilibe chakudya chokwanira ndiye inu muzitenga kumakhulukira anthu mchibwana
Number 2, mukayamba zokhululuka nkumayang'ana zifukwa simwakwanitsa Amalawi. Chifukwa mupeza munthu wina akuzera kuti mbewu zanga zidapserera kumunda munikhululuke ngongole. Koda amene munthu wina akuba amubera usiku simukhululuke. Nanga wina mwina akazi ake ang'ono ati katundu yesa apita kumudzi kwawo business yalo wapasi ang'ono akulu sacho kachoko ang'ono akulu sacho sacho amangokuya chachitatu ati omwe acha afuso lera kuti tamva kumbuyo zimene zifukwa zimene dathera madefu nzonera kuti amapatsana ngongole potengera ndale chifukwa ke sizidabwezera ndiye mupempha kuti ndalama zikhale pambali muzisokolotse bwino kodi inu sizikulimbitsaniso mtima kuti muchitenga tizanzanu chifukwa muzida anthu saubweza ndiye tizike pambali. So inuyo palibe wandale wina aliyense amene akuwuzani zochita kuti pitani kaya kulilongwe mpenu mukagawe ngongole? Palibe? Ata tiyanke choncho. No regional governor, nothing. Ayi palibe letu. Chifukwa titsindike kwambiri. Amalawi akondwere ndi bungwe limene layika mfundo zabwino zonena kuti kukhoza kukhala utaya nthawi wandale kutuza kuti kagaweni ngongole kwakuti chifukwa kumene kuti tidafika kokani. Titatha kukambirana zonse madzulo ano Bambo Mjetseni, Amalawi agone nditi? Amalawi agone ndi uthenga onena kuti bungwe la NIF ndi bungwe lawo limene akalisapota chuma cha dziko lino chibwerera m'malo ndipo ambiri ayimba lokoma. Ndi bungwe labwino kwambiri, masomphenya ake ndi abwino kwambiri, chikungofunikira chikungosowekera ndi support yokwanira ya Amalawi. Tiyamika support imene ayamba kuperekapo kale koma afikebe pamwamba ndithu muchalimanena kabwezedwe kalafika lo 95% mudzaona kuti bungweli likugwira ntchito bwino chifukwa ena aso amadandaula kuchedwa akaperekedwe kangongole. Tiyankhe lero kuti kuchedwa ako kwambiri kumachitika chifukwa chonena kuti Amalawi ena atatenga ndalama zimene akusunga sakufuna kubweza kuti anthu ena atengekonso. So tungofuna kuti Amalawi pazonse akumbukire kuti NIF ndi bungwe lawo atapha bungwe limene ladzipha apatsogolola nawo. Sizingafike mpaka pomangitsana? Zimafika ngongoleso? Osati kumangitsana kumakhalapo mwina mwachitsazo kuti iweyo wachita katangale, mwina watenga ID ya mzako wachita zina. Koma okanika kubweza ngongole. Ati mangolanda katundu. Mangolanda katundu. Ndipo mulanda adi? Kulanda katundu kugulitsa. Ndiye mulanda adi? Kulanda katundu kugulitsa. Tikuyamikeni kwambiri inu Bambo Humphrey Mjetseni, titakuita nani kuti mubwere. Mwatilemekeza kwambiri. Pamene panso Amalawi mzanga ndiye pamapeto pa programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu hii ndidali ndi Bambo Humphrey Mjetseni amene ndi CEO wa bungwe lobwereketsa ngongole la NIF. Ndine Brian Banda, malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe usiku uno. Kufikira Sabata ya mawa tingotuma kuma nonse, and goodbye tonight from Blantyre.